Vaksin COVID-19 bermanfaat untuk memberi perlindungan agar masyarakat tidak tertular atau sakit berat akibat COVID-19 dengan cara menimbulkan atau menstimulasi kekebalan spesifik dalam tubuh dengan pemberian vaksin. Namun, setelah pemberian vaksin COVID-19 dapat terjadi reaksi dengan gejala yang hampir sama dengan reaksi pemberian vaksin lainnya. Antara lain, satu, reaksi lokal seperti nyeri, kemerahan, bengkak pada tempat suntikan. Dua, reaksi sistemik seperti demam, nyeri otot seluruh tubuh, nyeri sendi, badan lemah, mual, dan sakit kepala. Untuk mengantisipasi reaksi serius, peserta vaksinasi diminta menunggu 15 menit setelah vaksinasi sebelum meninggalkan lokasi vaksinasi. Reaksi yang terjadi setelah vaksinasi disebut dengan kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI. Biasanya bersifat sementara dan umumnya ringan. Dan apa yang harus dilakukan apabila reaksi terjadi ketika penerima vaksin sudah di rumah? Maka lakukan langkah-langkah berikut. Jika terjadi nyeri, bengkak, atau kemerahan di tempat suntikan, kompres dengan air dingin. Jika terjadi demam, kompres atau mandi dengan air hangat, perbanyak minum air putih, dan istirahat. Jika diperlukan, minum obat sesuai anjuran. Laporkan semua reaksi atau keluhan yang dialami setelah vaksinasi ke petugas kesehatan melalui kontak yang ada di kartu vaksinasi. Jika reaksi berlanjut atau memberat, segera kunjungi fasilitas pelayanan kesehatan terdekat. Tolong sampaikan pesan kami, para tenaga kesehatan yang selalu ingin memberikan pelayanan terbaik untuk Ibu dan Bapak, yang selalu berjuang untuk menyehatkan Indonesia. Namun, kami tetap ingin Bapak Ibu menyampaikan pesan ini bahwa tanpa kerja sama Ibu dan Bapak, kami bukan apa-apa dan kami bukan siapa-siapa. Oleh karena itu, terima kasih untuk partisipasinya dan terima kasih untuk kerja samanya. Tolong sampaikan pesan kami kepada lingkungan sekitar. Salam melayani, kami siap melayani Ibu dan Bapak sekalian. Ayo vaksinasi COVID-19. Vaksin yang digunakan aman dan berkualitas. semuanya, selamat hari Minggu, Jemaat GBKP Cengkareng yang dikasihi Tuhan. Puji syukur pada hari ini kita panjatkan kepada Tuhan karena pada hari ini kita masih diberi kesempatan untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan walaupun masih dalam keadaan live streaming. Maka dari itu, dengan semangat mari kita angkat pujian kita, Dia Lahir Untuk Kami, sambil bertepuk tangan. Kita angkat pujian ini sekali lagi dengan lebih semangat. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit bagi kami semua. Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala. Katakan, Dia Raja. Dia Raja di atas segala raja. Jemaat GBKP Cengkareng yang dikasihi Tuhan, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, mari kita siapkan hati kita, kita angkat pujian kita, Megati Nungkun i Bas Ukurku. Megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami? La lit si tetap bas doni enda, banci mereken dame pusuhta. Ula kam mbiar nina Tuhanta, Surga ras doni Ia metesa. Tahanlah tetap serasa lalap, maka iberena pasu-pasuna. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Terpuji Tuhan, Dibata si tetap cidahken keleng ateNa man banta. Jumpa ka kita i bas kebaktian Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming. Sipuji dingen sisembah Tuhan alu dem pengataken bujur. Ope sibenaken kebaktianta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sama-sama kita lihat warta jemaat kita. Majelis Runggun GBKP Cengkareng mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat atas persembahan persepuluhan, persembahan ucapan syukur, persembahan janji iman, dan persembahan kerja rani. Tuhan Yesus memberkati persembahan yang telah diberikan. Nomor rekening yang dapat kita bisa transfer melalui nomor rekening yang sudah tertera di warta jemaat kita. Musyawarah Pelayanan Permata Runggun GBKP Cengkareng telah dilaksanakan pada tanggal 21 November 2021 dan telah terpilih kepengurusan kategorial Permata periode 2021 sampai 2023. Untuk nama-namanya bisa juga kita lihat di dalam warta jemaat kita. Pelantikan pengurus Permata Runggun Cengkareng dilaksanakan hari ini, Minggu, tanggal 28 November 2021. Pengurus Moria enam sektor juga telah terpilih periode 2020 sampai 2025. Untuk sektor-sektor yang sudah tertulis di sini juga dapat kita lihat nama-namanya di warta jemaat kita. Pelantikan Moria sektor dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 5 Desember 2021, dan persiapan dilaksanakan pada tanggal 4 Desember 2021 jam 19 Waktu Indonesia Barat. Begitu juga pelantikan Mamre sektor terpilih periode 2020 sampai 2025 akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 19 Desember, dan persiapan dilaksanakan pada tanggal 18 Desember 2021 pada pukul 19 Waktu Indonesia Bagian Barat. Berikutnya, baptis anak kecil. Pada kebaktian Minggu tanggal 12 Desember 2021 akan dilaksanakan baptis anak kecil. Untuk nama yang akan dibaptis tertera Tisha Jehta Syana Beru Tarigan, anak senina turangta Rindu Eka Dharma Tarigan, Katrina Angelika Beru Barus, anak senina turangta Krista Barus, ras Rafael Sembiring, anak senina turangta Jonathan Sembiring. Berikutnya, perayaan Natal KKR tahun 2021, perayaan akan dilaksanakan tanggal 12 Desember 2021, dimulai jam 13 Waktu Indonesia Bagian Barat, untuk tempat dilakukan secara virtual Zoom. Untuk ketentuannya juga dapat kita lihat di dalam momo kita. Diharapkan semua anak-anak KKR mempersiapkan diri dan mengirimkan video kegiatan dalam waktu yang sudah ditentukan. Untuk kebaktian Natal tahun 2021 dilaksanakan pada tanggal 24 dan tanggal 25 Desember 2021 secara hybrid atau onsite dan online, dengan rangkaian acara ibadah yang mengutamakan konten kreativitas dari setiap sektor, baik dalam persembahan lagu pujian, tarian, drama, puisi, komedi yang melibatkan anggota sektor. Durasi penayangan maksimal 10 menit. Video kolase dikirim paling lambat tanggal 17 Desember 2021. Berita sukacita, pada tanggal 21 November 2021, sudah lahir seorang anak laki-laki di tengah keluarga Jonathan Sembiring, sektor Efesus, yang diberi nama Kalanda Rafael Sembiring. Puji Tuhan, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Juga pada tanggal 24 November 2021, sudah lahir seorang anak perempuan di tengah-tengah keluarga Sejahtera Tarigan, sektor Roma, yang diberi nama Gabriela Tamawina Beru Tarigan di Rumah Sakit Anggrek Mas Kebun Jeruk. Puji Tuhan, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Berita sakit, Davin Ginting, anak senina turangta Sinisuka Ginting, sektor Tesalonika, dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Cengkareng, lantai 6, Ruang Melon, sejak hari Kamis tanggal 25 bulan November 2021. Mari kita doakan supaya anak terkasih kita ini segera pulih. Kebaktian penghiburan atau ngapuli kepada keluarga Bapak Yolanda Tarigan akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 6 Desember 2021 jam 19 melalui virtual Zoom. Mari kita diharapkan semua untuk hadir. Runggun mengucapkan selamat ulang tahun, ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Dengan bertambahnya umur, maka ditambahkan pula berkat-berkat Tuhan. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Yesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniserana nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si reh i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-kalak. Orat nggeluh si payo i bas bengketi Minggu Advent, nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Alu mehamat perpulungen, idilo tedis, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 308, bait 1 ras bait si peduaken. Pulung kita kerina jenda. bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh ndahi janah ndilo kita kerina, gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. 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 Invokasio ibuat i bas 1 Korinti 6 ayat 19. La kin ietehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia, si ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 302, bait pertama bage pe peduaken. Inget pertua Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Perpulungen, banci kam kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsangKu. Enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu. Kueteh kerina kiniseranna. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan Dibatandu, si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si Kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi Bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh si musil, si la dat keadilen." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 305, bait pertama bage pe peduaken. Erketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata, enda kari sibacaken secara responsoria. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. O Tuhan, asa kai nari dekahna pusuhku ertima nandangi Kam, asa kai nari dekahna Kam terbuni i bas matangku nari, asa kai nari dekahna aku ngengken kiniseran, asa kai nari dekahna mesui pusuhku suari ras berngi. O Tuhan Dibatangku, perdiateken aku, dengkehkenlah pertotonku, bere gegeh man bangku, gelah ola aku bene i bas kinilangasupenku, i bas aku celus. Pulahi min aku, o Tuhan, sebab tetap aku ernalem ku bas keleng ateNdu. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan. Paksa tenang simulai. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken. Kitab Ende-enden nomor 353, bait 1 bage pe peduaken. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku, erkiteken kalak musil enggo itindih, dingen kalak si niayak-ayak kelsehen perbahan suina. Kubereken me man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna. Masmur 12 ayat 6. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padan Tuhan, em ka rende kita arah Kitab Ende-enden 294, bait pertama bage pe peduaken. Perpulungen, banci kam kundul. Gundari seh kita pengogen Kata Dibata bagian si pemena. Ibuat i bas Jeremia 33 ayat 14 seh 16, i jenda ibacaken kami. Nina Tuhan, "Seh me paksana Aku nehken janjingKu man kalak Israel ras Juda. Tupung e pagi Kuangkat sekalak raja si bujur i bas kesusuren Daud nari. Raja e bujur dingen adil perbahanenna i belang-belang negeri enda. Kalak Juda ras Jerusalem ipulahi me jenari nggeluh me ia i bas dame. Kota e pagi igelari kalak, Tuhan kap si ngkelengi kita." Sibar jenda me Kata Dibata si pemena, janah ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen kekelengen Tuhan, ope denga sialoken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji kami, isembah kami Kam, Tuhan. Kam kap Bapa si melias, si tetap nehken keleng ateNdu man kami. Seh i bas paksa enda pe igejapken kami uga belinna perkuah ateNdu, si naruhken kegeluhen kami. Enggo ipenangkih kami ende-enden pujin ku adep-adepen Tuhan, janah kentisik ialoken kami kataNdu. Kesah Si Badia, mari, kuasai Kam kerina kami, terlebih pusuh perukuren kami, gelah kataNdu banci turah dingen erbuah i bas kegeluhen kami. Pake kemahenNdu si meteruk dingen terbatas enda, gelah ngasup nuriken kebenaren kataNdu si la terbatas e. Ngerana Kam, Tuhan, sabap kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas Yesus, amen. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi nats renungenta, nats khotbahta i bas Minggu Advent si pemena enda, ibuat i bas surat Paulus man perpulungen i Tesalonika, 1 Tesalonika 3 ayat 9 seh ayat 13. Baginenda kuogeken man banta kerina 1 Tesalonika 3 ayat 9 seh ayat 13, bagenda katana. Genduari banci kami ngataken bujur man Dibata erkiteken keriahen si lit i bas kami i lebe-lebe Dibatanta erkiteken kam. Suari ras berngi ertoto kami man Dibata alu ukur tutus, gelah banci min kami jumpa ras kam, jenari itambahi kami kai si perlukenndu guna kinitekenndu. Dibata Bapanta ras Tuhanta Yesus min nikapken dalan man kami, gelah jumpa ras kam. Ertambah-tambahlah min ibahan Tuhan keleng atendu, sekalak nandangi si debanna, bage pe nandangi kerina manusia, seh maka keleng atendu e bali belinna ras keleng ate kami nandangi kam. Alu bage ipegegehi Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata Bapanta, asum reh pagi Tuhanta Yesus ras kerina jelma si enggo jadi sikerajangenNa. Seh jenda kata Dibata enda ndai enggo iogeken man banta kerina, janah temanta i bas Minggu Advent si pemena enda, serta dingen badia i lebe-lebe Dibata. Perpulungen GBKP Runggun Cengkareng yang diberkati oleh Tuhan, Shalom mejuah-juah. Bage pe man perpulungen si ngikuti kebaktin enda i rumah nari, sehat ras mejuah-juah kam i teruh keleng ate ras perkuah ate Tuhan. Minggu enda sibengketi me Minggu Advent si pemena i bas tahun 2021 enda. Janah labo terbayangken kita perdalanen kegeluhen enda hampir enggo 2 tahun masa pandemi enda sidalani. Tapi sampai hari ini kita masih tetap bisa berdiri, sampai hari ini kita masih tetap bisa menikmati anugerah dan kebaikan Tuhan, dan itu semua karena kebaikan. Amin. Janah kata Dibata sendah si seh man banta enda nuriken uga Rasul Paulus ketedehen atena guna jumpa ras perpulungen i Tesalonika kenca ia mengalami perlawanan. Sieteh radu ras, perpulungen i Tesalonika e me perpulungen si panteki Rasul Paulus. Tapi i bas pelayanenna meritaken Berita Si Meriah i Tesalonika, erkiteken ia melayani la terjeng man kalak Jahudi, tapi termasuk pe man kalak si non-Jahudi, dia mengalami perlawanan. Sebab labo kerina kal kalak Jahudi Kristen enda si enggo jadi Kristen, si enggo tek man Kristus, nyaman kal ia ngidah pelayanan Paulus man kalak si di luar Jahudi. Erkiteken perlawanan e, maka Paulus harus menyingkir dan keluar dari Tesalonika, seh maka lawes ia ku Berea arah Atena. Ya. Atena itu adalah ibu kota Yunani. Ya. Erkiteken perlawanan i bas kalak Jahudi nari, maka isuruhna Timotius jadi gancihna nampati pelayanen i tengah-tengah perpulungen Tesalonika, gelah ula sempat perpulungen enda monggar bas kinitekenna man Tuhan. Jadi si pemena senina ras turang, siidah i jenda uga karakter ras tanggung jawab si lit i bas Rasul Paulus. Gia ia harus nadingken Tesalonika erkiteken perlawanen, tapi tetap keleng atena man perpulungen e. Lang ma banci, ya. Adi ban perpulungen e kapndu kita maka harus lawes nadingken perpulungen e, ma keleng atenda pe banci urak, ya. Banna kal aku lawes jenari, ya, atena me je, ma banci bage. Ya. Tapi Paulus seorang rasul yang penuh tanggung jawab. Sekalipun ada orang-orang Yahudi yang tidak senang akan pelayanannya dan membuat dia tersingkir dari Tesalonika, tapi tetap tedeh atena man perpulungen e, janah cidahkenna tanggung jawabna seh maka isuruhna anak rohaninya Timotius, ajari dingen sampati pegegehilah kiniteken perpulungen Tesalonika enda, gelah ola monggar bas kiniteken. Seorang yang penuh tanggung jawab. Dan itulah Paulus. Janah si peduaken siidah i jenda, kai teladan Paulus? Gia harus menyingkir i Tesalonika nari, tapi siidah maka tetap erkeleng ate ia dingen medi ate ia man perpulungen Tesalonika, janah meriah ukurna megi berita bas Timotius nari. Jadi sekalipun jauh, terpisah jarak, tapi Paulus tetap megiken berita, medi ate nandangi perkembangan perpulungen i Tesalonika. Uga beritana perpulungen ndai, Nak, nina man Timotius. Bage, ya. Laporen Timotius ngataken maka perpulungen i Tesalonika enda tetap i bas kinitekenna, janah erkiteken si meriah kal ukur Paulus. Erkiteken kiniteken ras keleng ate perpulungen Tesalonika tetap paguh dingen mehuli. Ya. Kami pe pandita-pandita enda si enggo melayani ku jah ku jenda, adi begi kami berita kerna perpulungen, ya, Cengkareng enda misalna, ya, enggo pe kami bekasi ah, idah kami berkembang maju terus perpulungen ras runggun Cengkareng enda, jadi sada keriahen. Janah adi lit kenca ceda ate jenda, ya, e pe sanga idilo Dibata pertuanta, kuteleponi Diaken Lucy. Uga maka la lit beritana, la kal pesehndu man bangku, Bu, ningku, ya. Janari dage tehndu, nina. Enggo kuidah bas YouTube acara penguburen pertuanta. Katawari idilo Dibata. Ertina la ngenca i bas suasana suka, di dalam suasana duka pe, gia la kami nari melayani jenda, tetap lit ikatan emosional. Janah enda me si irasaken Rasul Paulus. Enda si igejapken Rasul Paulus. Lang aku ma labo erkiteken pelawesndu aku jenda nari. Ya. Paulus ndai ma jelas. Ya. Erkiteken perlawanen bas perpulungen kalak Jahudi nari si lit i Tesalonika, maka harus ia menyingkir. Lang aku ma labo erkiteken singkirkenndu aku. Ya. Jenda denga pe ateta lanai ka banci. Bage. Jadi banci sibayangken uga perasaan Paulus. Seorang rasul besar yang penuh tanggung jawab dan keterbebanan dalam pelayanan. Seh gia labo kerina perpulungen Tesalonika e ngalo-ngalo ia, janah erkiteken lit perlawanen maka ia harus menyingkiri Tesalonika nari. Tapi keleng atena la mobah. Mediate ras tetap peduli man perpulungen e. Teladan Paulus si ertedeh ate tetap muat bagin guna kiniulin ras keselamaten perpulungen Tesalonika. Dia tidak merasa bahagia kalau perpulungen Tesalonika enda e monggar i bas kinitekenna man Tuhan. Ada banyak sekali orang yang bahagia ketika melihat penderitaan orang lain dan sedih melihat kebahagiaan orang lain. Malit mental si bage ya, senang melihat orang susah dan susah melihat orang senang. Tapi belajar dari Paulus, uga Paulus ncidahken atena tetap muat bagin bas keselamaten perpulungen i Tesalonika. E maka, senina ras turang kekelengen Tuhan, kai si kataken ndai bas suratna enda, ngataken bujur ia man Tuhan. Janah nina ndai jenda, "Genduari banci kami ngataken bujur man Dibata erkiteken keriahen si lit i bas kami erkiteken kam." La tanggung-tanggung, suari ras berngi ertoto kami man Dibata alu ukur tutus. Ya. Jenda pe enggo ncidahken gambaren maka bagem luar biasana keteden atena seh maka suari ras berngi ertoto kami man Dibata alu ukur tutus. Lang lit kang kalak ertoto pe labo atena tutus. Ya. Ertoto, ertoto, ya. Tiap wari nge ertoto, tapi lo atena tutus. Ya. E maka sanga ertoto e pe banci mengker bage. Enggo tutus kin akapndu bage adi ertoto? Ya. Janah biasana bage Mamre kata. Oh, Cengkareng enda lang ya, puji Tuhan. Ya. Kami bas piga-piga kali pelayanan si enggo ibentasi kami, lit ka usur bage, ya. Sanga ertoto e pe enggo mengker ia. Ya. E maka gelah ingetna amin pe man kuiten. Bage kap jelmana kurang sentuhan. Ya. Ikuit lebe maka enggo dung nina. Berarti malo jenda ukur. Adi Paulus ndai suari berngi ertoto kami man Dibata alu ukur si tutus, gelah ibukaken Dibata dalan man kami jumpa ras kam. Jenari itambahi kami kai si perlukenndu guna kinitekenndu. Kerinduannya untuk terus melayani dan menumbuhkembangkan iman jemaat di Tesalonika tetap kuat. Ya. Kai pe si ialakenna. Ya. Lit gia si la senang nandangi pelayananna i je. Ya. Lit gia yang memusuhi dia. Ya. Nah, bas pelayanan enda ma, jangan berharap semua orang suka nandangi pelayananta ras pendahinta. Kam pe kari pengurus Mamre ras pengurus Permata yang akan dilantik. Ya, sekalipun ada, ya, rintangan dan hambatan bagi kai si alami Paulus, ya, tidak membuat itu menjadi alasan untuk mundur dari pelayanan. Sering i bas pelayanan kapndu la kenca cocok siakap temanta, ya, la kenca pas siakap pengeranana man banta, surut, ya, mundur, ya. Lanai ka aktif, lanai ka nggit melayani. Ada sering kali terjadi pelayanan yang sedemikian di tengah-tengah kehidupan bergereja. Tapi hari ini kita belajar dari tokoh Paulus. Tantangan dan hambatan yang dia alami dan dia hadapi tidak mengurangi kasihnya. Karena apa? Dasarnya kuat. Ia ngkelengi perpulungen e erkiteken keleng atena man Kristus si enggo ndilo ia dingen nuruh ia. Amin. Amin. Oh, ma lit nge jelma enda. La kuidah kam ngaloi. Ya. E maka nina ndai Paulus. Iturikenna i bas ayat 13. Alu bage ipegegehi Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata. Asum reh pagi Tuhan Yesus ras kerina jelma si enggo jadi sikerajangenNa. Doa Paulus nandangi perpulungen i Tesalonika, supaya jemaat ini tetap hidup sempurna dan semakin teguh dalam iman percaya kepada Tuhan, serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata seh kerehen Yesus pedua kaliken. Minggu enda kita menggeti Minggu Advent si pemena. Ersikap ngalo-ngalo kerehen Yesus. La terjeng ersikap ngalo-ngalo kerehen Yesus, penampakan Allah melalui diri Yesus yang menjadi manusia melalui peristiwa Natal, tapi lebih asangken si ngalo-ngalo kerehen Yesus pedua kaliken. E maka bagi pertoton Paulus man perpulungen i Tesalonika ndai, suari berngi aku ertoto, gelah ibereken dalan, Dibata mereken dalan man bangku, gelah aku banci jumpa ras kam, janah aku banci tole nambahi kinitekenndu man Tuhan, seh maka geluhndu serta dingen badia. Hidup sempurna dan kudus sampai kedatangan Yesus kedua kali. Pertanyaannya, sejauh mana persiapan yang kita lakukan dalam menanti-nantikan kedatangan Yesus? Masa-masa Advent tidak hanya mempersiapkan diri menyambut Natal, tapi juga menyambut kedatangannya. Yang paling penting adalah menyambut kedatangannya yang kedua kali. E maka uga carana gelah kegeluhenta tupung Yesus pagi reh, idapetina kam ras aku nggeluh serta dingen badia. Enggo gelarna manusia, Pandita, ja nge kita lit si serta. Ya. Gelarna kita manusia, sitik-sitik salah, badia ningen ntah labo banci kal kita badia. Maka atep ma e jadi excuse tah. Ya. Tapi hari ini kita diingatkan, kekudusan, kekristenan tanpa kekudusan adalah kemunafikan. Kekristenan la banci ipisahken ras kebadian geluh. Kekristenan si la ibarengi alu njaga kebadian geluh, e ertina pekulah-kulah. Janah mekatep gereja jadi panggung sandiwara bagi lagu Ahmad Albar. Bage, ya. Dunia ini panggung sandiwara. Lit deba peranna jadi pandita-pandita. Lit peranna jadi majelis-majelisan. Lit peranna jadi pengurus-pengurusan. Gereja enda tempa badia, ndarat kenca gereja nari, enggo teridah aslina. La padah ndauh-ndauh. Cengkareng enda pe lit nge. Adi bas gereja enda tempa kita si bujurna kal. Ya, shalom, mejuah-juah. Ngataken shalom e pe kapndu, iyo, oh, tempa bas surga. Bage, ya. Uga berita, puji Tuhan. Maka. Enca lewat gereja enda nari, enggo ka. Adi nipu kin nipu, adi judi kin judi ka. Sendah ipersingeti kita. Bagaimana hidup orang percaya dan kekristenan tidak bisa lepas dari kekudusan hidup. Janah adi ikataken ndai jenda, uga gelah kam serta dingen badia i lebe-lebe Dibata asum reh pagi Tuhan Yesus pedua kaliken. Uga kin ciri-ciri geluh serta dingen badia? Orang kudus bukan orang yang tanpa dosa, sebab labo lit sada pe kita enda la erdosa. Orang kudus adalah orang yang tidak mau kompromi dengan dunia. Sebenarnya kita bukan kudus karena kebaikan kita, tapi kita telah dikuduskan Tuhan karena kebaikan-Nya. Jadi situhuna sada pe kita enda lo badia. Tapi erkiteken kiniulinna, la gia kita badia, ipebadiakenna kita. Amin. Jadi sesama orang yang sudah dikuduskan, sesama orang yang sudah dibenarkan, ya, uga kita banci saling menopang dan saling persingeti sada ras si debanna. Janah janji Tuhan luar biasa arah pengogenta ndai, ya. Uga bangsa Israel diberikan janji oleh Tuhan arah pemulihan si terjadi, ya. Uga pemulihan si isehken man bangsa Israel, ya. I bas tabanen nari ipulahi me kam, janah i bas Yeremia si jadi pengogenta ndai, i jenda isehken man banta keleng ate Dibata si luar biasa, nai nari seh genduari seh i bas paksa si pagin, janah nina Tuhan ndai, "Seh me paksana Kunehken padanKu man kalak Israel ras Juda, janah Kuangkat me sekalak raja si bujur i bas Daud nari." Kalak Juda ras Jerusalem ipulahi, jenari nggeluh me ia dingen dame. Janah kuta e pagi gelari kalak, "Tuhan kap si ngkelini." Bas tabanen nari ipulahi Dibata bangsana. Mungkin paksa genduari enda pe kita merasa tertaban erkiteken pandemi COVID-19 enda. Hampir 2 tahun kita merasa tertaban karena situasi pandemi COVID-19. Lit deba orang tua si enggo lansia, ya, ngerana man kami, man kenari lah ertina nggeluh pe pandita di rumah dekahen. Lain tembok kamar e lanai bo lit natap kai pe. Ndarat kenca ate rawai anak. Kuja atendu e, kuja atendu e. Ndarat rumah nari pe. Rumah kam ndu aku sisada pandita. Anak e pe nungkir kap ndu sekali-sekalin. Ya, jumpai kempu pe, kam ada komorbidnya, Mak. Komorbid kam, komorbid. E maka jumpa ras kempu pe video call ngenca. Enggo kai nari lah ertina nggeluh pe. Ini kan keputusasaan. E maka ningku banci denga pe kam nggeluh, puji Tuhan, Bibi. Ya. Beru Karo e, katangku, ya. Puji Tuhan, banci denga nggeluh, bersyukurlah untuk itu. Tapi ya di tembok kamar ah ngenca menehenen tiap wari. Ya. Nangga pe la banci pandita, tiap kita ndarat kap ndu, mis nge, ya. Teleponi kenca anak-anak, legi aku, babaku gawah-gawah ningen, Sabar, Mak, sabar. Rumah kam ya, rumah kam. Ku gereja lah gia aku banci ah, nina. Ku gereja la ka bere Satgas Covid. Kam enggo babo 65, e maka lanai kam banci ku gereja. Enggo ku jenda lah aku, nina. Ertaban erkiteken pandemi enda. Tapi janji Tuhan, "Aku reh guna mulahi kam." La terjeng man bangsa Juda ras Israel, tapi firman Tuhan hari ini juga diberitakan bagi setiap kita di tengah-tengah situasi dan suasana gia tertaban siakap genduari. "Aku reh guna mulahi kam." Janah bagi kai si kataken ndai jenda, kerehen Tuhan guna mereken damai sejahtera man kerina kalak si kelengina. Guna si kai tanggung jawabta? Ngalo-ngalo kerehenna e, alu dem tanggung jawab ndalani kegeluhen, njagai kebadian nggeluh. Sabap nina ndai invokasionta, "La kinitehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia, si ringan i bas kam, dingen ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna." Jadi tubuh kita adalah bait Allah. Amin. Janah dirinta e labo kita empuna. Amin. E maka kataken man sebelahndu, "Dirindu labo kam empuna," ning. Adi minggu si lewat ma kita ngerana soal memento mori, ma bage, "Ajarilah aku bijaksana," ya. Janah sendah i bas ngalo-ngalo kerehen Yesus pedua kaliken i bas minggu Advent enda kita ibabai guna serta dingen badia i lebe-lebe Dibata, njaga kebadian nggeluh, termasuk kulanta erkiteken labo kita si mada kulanta, tapi Dibata si empuna, janah kulanta enda rumah pertoton kap. Lit sekalak Mamre ngataken man bangku, "Ja kata, ja bas Alkitab, Pendeta, la banci ngisap," nina. Kujapa pe aku, "Ngisap denga kam," ningku, ma bage, ya. "Ngisap, ja, lit kin larangenna bas pustaka ngisap, Pendeta?" nina, ya. Bas ayatna sungkunndu, bas pom bensin ma galang je ogendu ningku, ya. Dilarang merokok. Ma bas pom bensin katandu, di bas Alkitab ma la lit. Ya. Enggo di bas Alkitab, ya. Di pas, bas pom bensin pe kam dilarang merokok. Ya. Janah ogendu ka bas isapndu e ningku, ya. Menyebabkan kanker dan sebagainya. Bas pustaka enda ndai, ya. Kulandu e me rumah pertoton Kesah. Labo kam empuna, e maka ula ate-atendu. Dibata si empuna, e maka ula cedaindu. Sendah pelantiken pengurus Mamre. Janah labo soal ngisap nge katangku enda bage la. Lit denga nge pengurus Mamre si ngisap, oke ya. Tapi bagaimana menjaga kekudusan hidup, melatih kerohanian, ya. Mulai dari hal-hal yang sepele tentunya. Adi bas si sepele pe lenga kita ngasup, nalukenca sura-sura daging. Apai ka bas hal si berat. Kusungkun ndai, ise ketua Mamre? Ya. Janah jawab pertua, Bapa Sifra, nina. Ise ketua Permata? Elmo, nina. Ih, kalak Sembiring ndai ka. Duana enda. Sektor Roma ka duana, bage, ya. Sepakat ka kalak Sembiring ras sektor Roma nari si jadi Mamre 1 dan Permata 1. Oke, ya. Jadi ketua Mamre dan ketua Permata bas runggun Cengkareng enda. E maka adi duana kalak kam kalak Sembiring kam duana, sekalenda ilantik jadi ketua Mamre ras Permata, jangan malu-maluin orang Sembiring, kan begitu. Uga arah kepengurusen Mamre ras Permata si mbaru enda pagi. Banci reh majuna, reh berkembangna Mamre ras Permata i bas GBKP Runggun Cengkareng enda. Langa adi ketua Mamre enda lanai bo kusangsi. Ya. Ketua Permata pe la bo kusangsi, Elmo. Ya. Bagaimana di bawah kepemimpinan kepengurusan Mamre dan Permata periode ini. Ula bagi sora kereta api me bage, gel, gel, je, gel, gel, je, gel, gel, je. Nina, ya. La lit perubahenna. Harusnya semakin maju dan pesat perkembangan Mamre ras Permata di bawah kepengurusan yang baru ini karena semangatnya yang baru. E maka kam lebe jadi contoh. Ya. Ula kari si man lantiken e pe, lenga piga bulan pe lanai tehna bas kai ia. Aku bas bidang kai nge aku sangena, ka ia ka nungkun. Permata pe bage, kam di pengurus Permata jadi apa? Aduh, apa ya pendeta ya? Coba kutanya dulu ya, naka. Lit bage, lit. Ya. Adi posisina pe la tehna, apai ka tugasna? Kalau jabatannya pun dia tidak ingat, apalagi tanggung jawabnya. Maka mari hari ini belajar dari tokoh Paulus. Sekalipun dia tidak lagi melayani di situ, tapi dia tidak melepaskan tanggung jawabnya. Ikut ambil bagian dalam keselamatan jemaat di Tesalonika. Apai ka genduari panggungndu je. Maka besar tanggung jawab yang diberikan Tuhan man bandu pengurus Mamre, man bandu pengurus Permata, untuk kemajuan iman dan rohani Mamre Cengkareng dan Permata Cengkareng. Jangan ada Mamre yang tak terlayani. Dan jangan sempat Permata melenceng dari imannya di bawah kepengurusanndu. Sabap e tanggung jawab si isehken Dibata man bandu sendah. E maka, jadi teladan bagi Paulus, jadi contoh bagi Paulus. Tetap jaga kebadian geluh lebe tentu, ya. Enda lang, ya. Ja kam gua maka la kam pe Mamre, jenda mare, minem-minem ning kalak, tah, naka. La ajak-ajak kena pe ni. Nai nge katangku e, ya. Nai ma bage denga, ya. Retreat Mamre pe ningen, kartu nge babana. Pe nai nge, gundari ma lanai bo lit Mamre erkartu. Sebab online kerina, bage. Uga mabai si papa e jadi lurus. E tanggung jawab pengurus si man lantiken i bas wari sendah. Jadi tanggung jawabta radu ras njaga kebadian geluhta. Serta kita nggeluh seh kerehen Tuhan si pedua kaliken, gelah atan kita jadi sikerajangenNa. Tuhan masu-masu kataNa, terpuji Ia. Amen. Ras kita ertoto. Bujur sehken kami man baNdu, Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. Petangkas tole, sabap terbatas kal pemeteh kemahenNdu. Tapi Kam kap Dibata si la terbatas i bas kai pe. Ngasup kami ngantusi sura-sura Tuhan, gelah kerina kami ersikap la terjeng persiapan-persiapan lahiriah, tapi lebih asang si ipesikap kami diri kami, mpekena kai si man pekenan i bas kegeluhen kami, gelah serta me kami dingen ngasup kami njagai kebadian geluh kami. La kompromi nandangi kejahaten, La kami kompromi nandangi sura-sura doni enda, tapi tungkuk kami di bawah kehendak Tuhan, di bawah sura-sura Dibata. Pengasup Kam kami, Tuhan, dalanken kataNdu. I bas Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Perpulungen alu mehamat, mari ras kita tedis. Genduari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni nari, si sukliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken. Nusur ku doni kemate, perteluariken ku keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemu Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan, Kata Dibata selaku palas i bas kita nehken persembahen enda ibuat i bas 1 Kronika 16 ayat 29. Pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa, sabap Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa. Tupung siendesken persembahenta sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 372. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Ras kita ertoto guna persembahen ras syafaatta, ertoto kita. Tetap ipuji kami, tetap isembah kami Kam, Tuhan, sabap igejapken kami keleng ateNdu pe tetap nemani naruhken kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Igejapken kami maler pasu-pasuNdu, simpar rejeki bereken Kam man kami, gia i tengah-tengah masa-masa pandemi enda. E maka sada begini bas pemereNdu, ibaba kami jadi persembahen ku adep-adepenNdu. Mari pasu-pasu persembahen kami gelah banci pakeken guna ncukupken kai si perluken gerejaNdu. Bage pe bas kesempaten enda, ipenangkih kami pertoton syafaat kami kerna keberadaan perpulungenNdu i tengah-tengah GBKP Runggun Cengkareng enda. Kam si enggo manteki gerejaNdu i jenda, e maka Kamlah si masu-masu kerina perdalanen, kesaksin, persadan, bage pe pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu i bas ingan enda. Pasu-pasu kemahenNdu si percayaken Kam guna ngelai Tuhan, ngelai perpulungenNdu i bas ingan enda. Pendeta kami, Pendeta Asnila Beru Tarigan, radu ras keluarga. Bage pe kerina pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus kategorial, pengurus PJJ. Kam si masu-masu ersada ukur kerinana, ngelai perpulungenNdu, janah arah pelayanan kerina anak-anakNdu, serayan-serayanNdu enda. Reh majuna kiniteken perpulungenNdu, reh paguhna kinirsadanna ras Tuhan. Bage pe ertoto kami, Tuhan, ngataken bujur man baNdu, kerna perpulungenNdu tengah-tengah runggun enda, i bas nggejapken keleng ateNdu. Enggo ka isehken Kam pemereNdu ku tengah-tengah jabu kekelengen kami Jonathan Sembiring. I ja enggo pelemiken Kam sekalak anak tengah-tengah jabuna, Kalanda Rafael Sembiring. Rikut pe keluarga Sejahtera Tarigan. Enggo ka ipelimaken Kam sekalak anak diberu Gabriela Tamaulina beru Tarigan. Sehat-sehat anak-anak kami si mbaru tubuh enda. Bereken Kam kengasupen man orang tua, guna ngasup pebelin-belin anak enda bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna kekelengen kami si paksa genduari enda lit i bas kelemahen fisik erkiteken sakit penakit. Davin Ginting, pupus senina turang kami Sinisuka Ginting si paksana irawat i Rumah Sakit Cengkareng. Bage pe kemahenNdu pendeta kami, Pendeta Jusuf Barus, enda pe sangana irawat i rumah sakit. Mekuah ateNdu lawat Kam, duana kekelengen kami enda. Pasu-pasu perawaten si ialokenna, tambar si pakeken man bana. I bas gelar Tuhan Yesus, menahang iakapna, janah i bas paksa si payo, banci mulih ku rumah malem madan erkiteken kuasaNdu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, ngataken bujur i bas keleng ateNdu si isehken Kam man kerina perpulungenNdu si enggo nehken persembahan perpuluhen, persembahan ucapan syukur, bage pe janji iman ras kerja rani. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu enda. Simpar keleng ateNdu, simpar pasu-pasuNdu ku tengah-tengah jabuna. Janah Kam tetap si masu-masu persembahan si enggo isehkenna pe, gelah banci ncukupken kai si perluken gerejaNdu. Ngataken bujur kami nandangi kerina perpulungenNdu si merayaken ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun. Sehat-sehat mejuah-juah, tambah umur, tambah kiniteken ras pengarapen nandangi Tuhan saja. Bage pe ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami si lit i bas proses pemulihen kesehatan. Kekelengen kami nande Junake Ginting, pertua emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras kekelengen kami Bapa Rivel Ginting. Sada persada pe lawat Kam i bas keleng ateNdu, igejapkenna maler kuasaNdu. Janah i bas gelar Tuhan Yesus, tambah warina, tambah sempurnana kesehatenna. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi pelantiken pengurus Mamre ras Permata i bas wari enda. Kam si masu-masu, gelah perdalanen pelantiken enda pe banci erdalan alu mehuli, janah kerina anak-anakNdu enda dem alu ketutusen ate ras tanggung jawab nehi pendilo ras nehken pelayanan si percayaken Tuhan man bana. Ertoto pe kami kerna rencana pleno program GBKP Runggun Cengkareng i bas wari enda, Minggu 28 November, jam 2 ciger wari enda. Kam si masu-masu, gelah perdalanen pleno program enda pe erdalan alu mehuli. Tuhan si campur tangan i bas dahin-dahin pelayanen gerejaNdu. Negara ras bangsa kami, enda pe la kami lupa notokenca. Bereken Kam hikmat kebijaksanaan man Presiden kami, Bapak Joko Widodo, bage pe rikut ras kerina jajarenna, gelah ngasup ngaturken negara ras bangsa kami enda mbentasi masa-masa pandemi COVID-19 enda. Bage pe kerina si enggo muat bagin bas kebaktin kami enda, Kam si masu-masu, song leader, organis, tim IT multimedia, ras kerina petugas ibadah. Sehken Kam keleng ateNdu, pelayanan kami jadi pelayanan yang menyenangkan hati Tuhan. Bagem Tuhan, alemi Kam salah lepak kami. Gelah metunggung kami mindo man baNdu, metunggung kami ngaloken pasu-pasuNdu. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amen. Genduari ilakoken me pelantiken pengurus Mamre ras pengurus Permata Runggun. Bengket me kita, bengket me kita ku pelantiken pengurus Mamre i tengah-tengah runggunta periode 2020 seh 2025. Perlebe bereken kami man bandu BPMR guna ngogeken surat keputusen, idampingi oleh pengurus Mamre GBKP Klasis Jakarta, Banten. Surat keputusan nomor 095 garing Runggun Cengkareng garing 11 garing 2021. Menimbang, berita acara penetapan dan pengesahan terpilihnya Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Cengkareng periode 2020-2025 dalam musyawarah pelayanan atau Mupel Mamre GBKP Cengkareng pada hari Sabtu, 13 November 2021, di GBKP Runggun Cengkareng. Dua, surat rekomendasi Badan Pengurus Mamre GBKP Klasis nomor 52 BPP Mamre strip 11 2021 untuk melantik dan membuat surat keputusan Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Cengkareng, Klasis Jakarta Banten periode 2020-2025. Mengingat tata gereja GBKP, tata laksana, dan seterusnya, memutuskan menetapkan Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Cengkareng Klasis Jakarta Banten periode 2020-2025. Man bandu gelar si sebutken kami gelah reh kam ku depan menghadap ku mimbar. Ketua Jeknan Pioren Sembiring, Ketua Bidang Persekutuan John Calvin Sembiring, Ketua Bidang Kesaksian Chris Wibowo Ginting, Ketua Bidang Dana dan Usaha Bastianta Sembiring, Ketua Bidang Pelayanan Jekris Pinem, Sekretaris Simon Ginting, Wakil Sekretaris Bern Andarias Tardana Pandia, Bendahara Robert Ginting, Anggota Deni Bangun. Bahwa Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Cengkareng Klasis Jakarta Banten menjalankan tugasnya dan bertanggung jawab kepada rapat pengurus lengkap Mamre GBKP Runggun Cengkareng, Musyawarah Pelayanan Mamre GBKP Runggun di sidang majelis Runggun, serta menyerahkan laporan pertanggungjawaban kepada Badan Pengurus Mamre GBKP Klasis, Mamre GBKP Klasis Jakarta Banten. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal pelantikan dengan ketentuan dapat diubah kembali bila kemudian hari ternyata ada kekeliruan. Dikeluarkan di Jakarta tanggal 28 November 2021, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Cengkareng, Pertua Sumul Perangin-angin Ketua, ditandatangani, Diaken Kinirena Sari Beru Sembiring Wakil Sekretaris ditandatangani, diketahui BP Mamre Klasis Jakarta Banten, Sandarta Tarigan Ketua. Bengket me kita ku liturgi pelantiken pengurus Mamre GBKP. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turangta si enggo terpilih jadi pengurus Mamre GBKP Runggun Cengkareng periode 2020 seh 2025. Man bandu si terpilih jadi pengurus Mamre GBKP Runggun Cengkareng periode 2020 seh 2025. Isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas, i bas kam erdahin i tengah-tengah persadan, ntah pe persekutuan kategorial Mamre, persadan perbapan i bas gerejanta. E me sada wadah pembinaan ras pelayanan nandangi perbapan i bas GBKP. Dalam Mamre GBKP erpalasken, dahin Mamre GBKP erpalasken ku bas Pustaka Si Badia padan si ndekah ras padan si mbaru. Si naksiken Tuhan Yesus e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Mamre muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan, ras pelayanen. Guna si e, guna ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah Mamre GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Mamre. Man bandu pengurus Mamre si terpilih, begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin enda. Si pemena, adi sekalak ersura-sura ngelai Dibata i tengah-tengah perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. 1 Timotius 3 ayat 1. Si peduaken, tetaplah ukurndu ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap itehndu maka la sia-sia dahin si nidahikenndu i bas Tuhan. 1 Korintus 5 ayat 58. I bas dahin e man bandu pengurus Mamre si terpilih, atan pe, sada, ngaturken dahin-dahin Mamre, gelah seh ia ku bas perayakenna, bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturan Mamre GBKP. Si peduaken, empermakani kerina anggota Mamre, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Si peteluken, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan, dingen ndahiken dahin pelayanen bagi si niaturken GBKP. Dagena kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalanken kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Mamre. Genduari iendesken me dahin enda man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar runggun, ilantik kami kam jadi pengurus Mamre GBKP Runggun Cengkareng periode 2020 seh 2025. Si Jacknan Fioren Sembiring sebagai ketua, John Calvin Sembiring sebagai ketua bidang persekutuan, Chris Wibowo Ginting sebagai ketua bidang kesaksian, Bastianta Sembiring sebagai ketua bidang dana dan usaha, Jack Crispinem sebagai ketua bidang pelayanan, Simon Ginting sebagai sekretaris, Bern Andarias Tardana Pandia sebagai wakil sekretaris, Robert Gilbert Ginting sebagai bendahara, ras Denny Bangun sebagai anggota. I bas gelar Dibata Bapa, Anakna Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Penyerahen SK pengurus oleh Mamre GBKP Klasis, Jakarta, Banten. Pengendesen man perpulungen, pengala ku perpulungen. O senina ras turang, alokenlah pengurus Mamre GBKP Runggun Cengkareng, periode 2020 seh 2025 enda. Pehaga dingen totoken kami ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Pengala ku mimbar. Sikataken bujur man Dibata enggo erdalan mehuli pelantiken pengurus Mamre i tengah-tengah runggunta, periode 2020 seh 2025. Mari sipuji Tuhan, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 300, bait si pemena. Bahanlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, kerina page enggo reh gersingna, paksa rani enggo ertima. Bahanlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, enggo me gersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Genduari sidengkehken persembahen pujin arah pengurus Mamre runggunta si mbaru. Persilahkan kami. Genduari bengket kita ku pelantiken pengurus Permata. Man bandu BPMR, ogekenndu surat keputusen, idampingi pengurus Permata GBKP Klasis Jakarta, Banten. Surat keputusan nomor 096 garing Runggun Cengkareng garing 11 garing 2021 tentang pembentukan pengurus Permata GBKP Runggun Cengkareng periode 2021-2023. Menimbang, satu, bahwa perlu dibentuknya pengurus Permata untuk kelancaran dan ketertiban program eksternal dan internal Permata GBKP Runggun Cengkareng pada tahun 2021-2023. Dua, telah terpilih pengurus Permata GBKP Runggun Cengkareng periode 2021-2023 untuk menjalankan semua program kerja yang sudah diputuskan pada musyawarah anggota. Mengingat, satu, keputusan musyawarah anggota Permata GBKP Cengkareng tanggal 21 November 2021 di Gereja GBKP Cengkareng, memutuskan, menetapkan, mengangkat pengurus Permata GBKP Runggun Cengkareng periode 21-2023 dengan susunan pengurus seperti terlampir pada surat keputusan ini. Untuk nama-nama yang kami bacakan, segera menuju ke depan menghadap ke mimbar. Ketua Timoti Elmo Kembaren. Ketua Bidang Pembinaan, Mikael Fernando Sembiring. Ketua Bidang Konsolidasi, Belra Mordekai Tuahta Sembiring Meliala. Ketua Bidang Partisipasi, Renaldi Oseanta Ginting. Ketua Bidang Keuangan, Yohana Patricia Tarigan. Sekretaris, Reska Jessica Gerneng. Sekretaris Bidang Pembinaan, Adrian Filanda Filsalva Barus. Sekretaris Bidang Konsolidasi, Dies Ginting. Sekretaris Bidang Partisipasi, Angela Aklesia Ginting. Sekretaris Bidang Keuangan, Tesalonika Paskah Sembiring. Bendahara, Elita Beru Pinem. Demikianlah surat keputusan ini dibuat dan dapat diperbaiki kemudian hari jika terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Jakarta, 28 November 2021, BP Majelis Runggun GBKP Cengkareng, Pertua Sumbul Perangin-angin Ketua ditandatangani, Diaken Kinirah-Nasari Beru Sembiring Wakil Sekretaris ditandatangani, Pengurus Permata Klasis Jakarta Banten, Kevin Yen Arhita Purba Ketua. Liturgi Pelantiken Pengurus Permata. O senina ras turang, i jenda tedis senina ras turangta si enggo terpilih jadi pengurus Permata GBKP Runggun Cengkareng, periode 2021 seh 2023. Man bandu si terpilih jadi pengurus Permata GBKP Runggun Cengkareng, periode 2021 seh 2023. Isingetken lebe aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Permata, persadan man anak gerejanta. E me sada wadah pembinaan ras pelayanen nandangi anak singuda i bas GBKP. Dahin Permata GBKP erpalas ku bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru, si naksiken Tuhan Yesus Kristus e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Permata muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan ras pelayanen. E maka guna ngaturken dahin i tengah-tengah Permata GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Permata. Man bandu pengurus Permata si terpilih, begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin enda. Si pertama, adi sekalak ersura-sura ngelai Dibata i tengah-tengah perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Si peduaken, ula pelepas ise pe anggap enteng man bandu erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam man usihen. Kalak si tek subuk i bas pengeranandu, lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Si peteluken, si nampati i bas perpulungen pe arus kalak bujur dingen tutus. I bas dahin e pe atan si pertama, ngaturken dahin-dahin Permata, gelah seh ia ku bas perayakenna, bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturen Permata GBKP. Si peduaken, empermakani kerina anggota Permata, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Si peteluken, meritaken Berita Si Meriah, njaga persadan dingen ndahiken pelayanen si niaturken i bas GBKP. Dagena, kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Permata. Genduari, iendesken me dahin enda man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar runggun, ilantik kami kam jadi pengurus Permata GBKP Runggun Cengkareng, periode 2021 seh 2023, si Timothy Elmo Kembaren sebagai ketua, Michael Fernando Sembiring sebagai ketua bidang pembinaan, Belra Mordekai Tuahta Sembiring Milala sebagai ketua bidang konsolidasi, Renaldi Oseanta Ginting sebagai ketua bidang partisipasi, Yohana Patricia Tarigan sebagai ketua bidang keuangan, Reska Jessica Gerneng sebagai sekretaris, Adrian Filandi Filsalva Barus sebagai sekretaris bidang pembinaan, Dies Ginting sebagai sekretaris bidang konsolidasi, Angela Eklesia Ginting sebagai sekretaris bidang partisipasi, Tesalonika Paskah Sembiring sebagai sekretaris bidang keuangan, dan Elita Berupinem sebagai bendahara. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Penyerahen SK ras penyematan lencana oleh pengurus Permata GBKP Klasis Jakarta Banten. Dipersilakan kami. Pengendesen man perpulungen, pengala ku perpulungen. O senina ras turang, alokenlah pengurus Permata GBKP Runggun Cengkareng periode 2021 seh 2023 enda. Pehaga dingen itotoken kami ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Pengala mulihi ku mimbar. Sikataken bujur man Dibata enggo erdalan alu mehuli pelantiken pengurus Permata i tengah-tengah runggunta periode 2021 seh 2023. Mari sipuji Tuhan alu rende kita, i bas Kitab Ende-endenta nomor 322, bait si peempatken. Mari ras kita ertoto man bandu pengurus Mamre si terpilih, tedis kam i bas ingan kundulndu. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan erkelang-kelangken kemahenndu. Enggo iendeskenndu dahin pelayanen man anak-anakndu, si enggo terpilih jadi pengurus Mamre i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng, periode 2020 seh 2025. Iendesken kami pengurus Mamre enda, Tuhan. Jacknan Fioren Sembiring, John Calvin Sembiring, Chris Wibowo Ginting, Bastianta Sembiring, Jack Crispinem, Simon Ginting, Ben Andarias Tardana Pandia, Robert Gilbert Ginting, ras Deni Bangun. Kam Tuhan si pengasup ia, berendu kesah kiniersadan i bas ia ndahiken dahin pelayanen enda. Sada arih sada ukur anakndu enda, Tuhan. Alu kuasa Tuhan, tuhu-tuhu, dahikenna dahin pelayanen i tengah-tengah kategorial Mamre enda, janah teridah kemajun pelayanen i tengah-tengah Mamre GBKP Runggun Cengkareng. Pasu-pasu bereken kejuah-juahen, kesehaten Tuhan, kemalemen ate. Bage pe iendesken kami anak-anakndu, si enggo ipilihndu jadi pengurus Permata i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng, periode 2021 seh 2023. Timoti Elmo Kembaren, Mikael Fernando Sembiring, Belra Mordekai Tuahta Sembiring Milala, Reynaldi Oseanta Ginting, Yohana Patricia Tarigan, Reska Jessica Gerneng, Adrian Filandi Filsalva Barus, Dies Ginting, Angela Eklesia Ginting, Tesalonika Paska Sembiring, ras Elita Beru Pinem. Tek kami Tuhan, ipasu-pasundu anakndu si nguda enda, iberekenndu kesah kiniersadan i bas anak-anakndu enda ngelai Tuhan. Sada arih, sada ukur ia Tuhan, sitatang-tatangen ia, Tuhan si erkuasa. Pasu-pasu kegeluhenna, pasu-pasu pendahin ras perkuliahenna. Tuhu-tuhu anakndu enda jadi pasu-pasu i bas ia ngelai Tuhan i tengah-tengah Permata GBKP Runggun Cengkareng. Terpuji, termulia gelarNdu, Bapa. Bujur, Bapa, jari pe kami ngawan ni perpulungen. Pengasup kami, gelah itopang kami, idukung kami, itatang-tatang kami pengurus enda, Tuhan. Subuk pengurus Mamre bage pe pengurus Permata. Arah toto kami, arah pemeteh kami, ras arah gegeh kami. Semaka tuhu-tuhu banci idalanken anakndu enda pelayanen si enggo iendeskenndu seh ku ujung periodena. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Genduari sidengkehken persembahen pujin arah pengurus Permatanta si mbaru enda. Persilahken kami. Enda aku, o Tuhan, kualoken kiniseran, sampati gelarNdu seh ku kemulian. Sabar kam nande, sabar kam bapa, Tuhan me si njagai kam duana. Keleng atena man anakndu e, berkata kudahi perpulungenna. Udan medem, kusih-kusih jelma si nterem, Tuhan si mere man bangku kengasupen. Matawari pagi jadi arapenku nandangi, keleng ate Tuhan jadi gegemku. Enda aku, o Tuhan, lanai bo Kam kutoga, sura-suraNdu ateku kupedalan. Enda aku, o Tuhan, kualoken kiniseran, sampatindu aku seh ku kemulian. Sabar kam nande, sabar kam bapa, Tuhan me si njagai kam duana. Keleng atena man anakndu e, berkata kudahi perpulungenna. Enda aku, o Tuhan, lanai bo Kam kutoga, sura-suraNdu ateku kupedalan. Enda aku, o Tuhan, kualoken kiniseran, sampatindu aku seh ku kemulian. Sampatindu aku seh ku kemulian. Sampatindu aku seh ku kemulian. Sepaksana siendesken kolekte khusus pelantiken, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 471. Mengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, mehamat perpulungen, mari kita ras tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si tetap erpengarapen man baNa. Aku tetap erpengarapen man Tuhan, sebab Ia me Dibata si erbahanca aku megegeh. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ertima nandangi penampatNa. Aku tetap ertima nandangi kerehen Tuhan, sebab Ia nge si erbahanca maka masap kebiarenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Aku tetap nimai kerehen Tuhan, alu tetap ernalem man baNa, sebab Ia nge si mpegegehi aku, janah Ia nge si pedauh kebiarenku. Guna mpeteguhi perpadanenta enda, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 379. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Kerna gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Gedang ate tendingku ngidah kemulianNdu, Tuhan tetap nemani geluhku. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup alu tutus ngikutken pendilo Dibata. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Bujur ninta man Tuhan, kebaktinta enggo erdalan mehuli, si bengketi paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng kudung perpulungen kundul kam kerina. Bujur ban Pendeta Jeneva si enggo melayani i bas kebaktin enda. Bujur ban Pendeta Asnila si enggo melantik Mamre ras Permata Runggun GBKP Cengkareng. Bage pe bujur ban bandu Pertua Diaken Sektor Jerusalem, organis, song leader, tim multimedia, i bas pelayanenta i bas wari enda. Kebaktinta i bas wari Minggu tanggal 5 Desember 2021 akan dilayani oleh Pendeta Nyoman ras Pertua Diaken Sektor Pilipi. E maka ipersingeti kami mulihi, kari jam 14 ilaksanaken pleno program Runggun Cengkareng tahun 2022 secara onsite ntah pe tatap muka. E maka kerina utusen iarapken kami hadir tepat waktu. Bagenda me kebaktinta i bas wari enda, tetap siikuti protokol kesehatan, mejuah-juah kita kerina ras. Shalom! Biar